Skangther wo chini bo Smai TV YouTube channel bai krungphlai ye tongnai joto mma-mpha takhu mkhu ha no phaiyong no khakchangmo ni chubai yaphai ou. Election thanng wo phai ou, election ni haba tang yag nai ong khe nouh houh tongslai ya khe joto political party no khaihbrung laiphrung pai ou. Nouhha pho kar yag ya ye, hathái harong berailai ye, sal hor thuya cháya khe ye, samung saohthaih ye tanglaimo nuh yag ou. Election ni skang wo saingmo rao no saing yagmo ni slái bara ri yag naima kose phrung ou. Election ni jora wo houhkhoi toikang ma cháya ma nung ya rao no hiyaoma phnuh yag ou. Kangal sunaroi no pho hiyaoma phnuhlai ou. Himba election pai khe, achouhthai maipai khe, kauma thaiha salai yag nai ni jora kroi onglaiphi ou MLA, MDC, minister rao. Bodei khe de bosi bosi láiri ye bkha kosla maimo bai ma tonglai no tong ksung lugo rao. Uchih ha election sampha saphi khe pao ye de uchih phil yag laiphi no tong ksung lugo rao. Bo kautma baihso mlehkhouhmo ni bthai deing yo Gomoti Hapali Udaipur haphai Matabari RD block ni tol wo tongnai Toinani ADC village ni bsing ni Doingkati hathái para wo taoh wo pho no nung yag nai toi kroi, sao yag nai electricity current kroi, hing thanng yag nai lama kroi khe ma tongpai khou. Doingkati hathái para ni tong ksung lugo rao being khe tal rao kasa pai ha, nougkha manang berai pai ha. Himba bo Doingkati hathái para ni lugo rao khe basic needs nangmo no se taoh ni jora wo pho maiphi ya khou. Abo dei no number 3 Toinani hathái yo pho nung yag nai toi mai ya khou. Akhe Toinani Gorji road ni khaukchuimo rao pho tini souhphai ye thanngphai ong yag nai raohruh raohruh ong ye tong ou. Bono tre sbo sro le naiphai nai. Phai ha minister, phai ha MLA, joto no nuhlaipai ha. Toinani Gorji road ni reality akhe silaipai ha Toinani ADC village ni brouh rao ni real life. Asuh khaukchuimo ni bser wo pho school ni teachers rao sasaoh bsaoh no tor yag ya ye students rao ni baoh ye saohthaihlaipai tongja ou. Akhe Toinani ADC village ni lugo rao bodei khaukchuimo tongphi pho khalaulai ye sorkar are kheba government no khathoi ye naisinglaipai tong khou. Abo dei no Baisobari JB school baih yag nai steel bridge pho kaohkhrai ye chokhraipai tong ha. Bodei kheno tre pho gbangma para wo, gbangma zaga wo khaukchuimo sroh se nuh yag ye tong ha taoh bo jora ni bsing yo. Borao no saya ye yongmo dei khe brephuh wo zai khe yag nai sungmung kasa ha lugo rao ni. Tini souhphai ye chung ni krung bai tong ksung lugo rao ni sungmung ktor ong ye tong ha. Boba sbo ni samung, boba sbo no sa yag nai, sbo no ha de yag nai, bo brao ba sbo bai pal hing yag nai. Sabka saath, sabka bikas hingnai mthoh rao bai de, joto Tiprasa thansa hingnai mthoh rao bai de, chaya chuhya rao ni sorkar hingnai mthoh bai de, sbo no khathoi yag nai, borao ni bsing yo sungmung thaohphlai ya salporti kasa ye tong ou tong ksung lugo rao ni khudei yo. Lainai 25 years CPIM ha naikol tong phuhbu hamari kroi bo haphaih yo. 2018 bosi ni ching BJP taoh ni jora ha naikol tong phuh wo pho hamari souhphai ya kho bo haphaih yo. 2021 bosi yo ADC ni hampanda tuibi yag nai hing ye taoh wo ha naikol tongnai rao ni saoh wobu hampanda kláiphai ya bo Doingkati hathái para bai Toinani haphaih yo. Hing thanng khe ye toi ni baoh ye DWS authority no salai yag ha, buai buai talha jora naisinglaigra di hing sa yag khe naising no tonglaiphi ou tong ksung lugo rao. TSECL authority ni thing thanng ye nailaiphi ou, himba ongnai ongnai hing yagphi khe naising ye tonglaiphi ou tong ksung lugo rao. Road Construction Authority bai local ni tuiphang rao salaiphi khe MLA minister bai malai yag nai hing yagphi ou, are hing ye kau kasa ou. Borao joto no MLA ni thing kau souhrilaiphi khe department ni brouh rao visit khelaiphi ou. Visit khepainang khe tre khupo kroi khe sring sring onglaiphi thanng ou. Boba sbo no dosa rithai klái, MLA minister rao no de, are ya khebu department ni authority rao no de. Are kheno laisa bi ye phai ha, bosi toi dei klauma. Laidei laidei laiphi ye sampha saphi ha, uchih ha election. Toi ma nung ya, current ma sao ya, lama ma hing ya, ong tongmo no sidaoh wo si ya, nuhdaoh wo nuh ya khe tongnai rao buskang ni parliamentary election bai village committee election phai phuh wo le berai ye khupo saih ni de phai no? Bo sungmung ktor kaso ye tong ha taoh ni bo jora wo. Bodei kautma kaham bai nangmo kautma no maisaophlai tongnai ni baoh ye choya ye krung ye tong di chini Smai TV YouTube channel bai. Joto no